Maldita. Maldita. Ayan. Ayan. Ayan, isa pa. Ayan. Sila, di ba? Oh, yung Asan isa. yung pusa? Oh. Ayan, meron na silang harness. Sige, bigyan na natin yung alambre. Ba't kasi naglagay ng alambre? Sakal. Oo. Yan. Yan, sige, dalawang paa. Yan. Wow. Wow. Yung kabila pa. Yan. Ilang. Yan. Tapos ilag. Adjust mo muna. Kasi mas masikip. Adjust mo. I-adjust mo muna yan para hindi masyadong masikip. Yan, yan. Na-adjust yan. Pwede na? Yan. Tapos lagyan ng yan. Siya rin po nagpapakain din. Ay, yan, nagpapakain.